nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw nsen online radio lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai nu wa ji nban ni yawng, ngwipyaw simsa, shim lum ai chyeju ni hkam la lu myit ga ngu, kyu hpyi shakram dat ga ai. Dai ni Jun shata 28 ya, laban bat 6 ya shani re, Jinghpaw shata, jahtum ta praw 4 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan, Karai Kasang a mungga hkaw tsun ai lamang hpe na la lu nna, de a hpang buga ndau lamang hte hpang jahtum, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Wa Jau Patrick Naw Lang Zau Jat Awng kaw nna, Karai Kasang a mungga hkaw matsun ai lamang hpe hpang wa na saga ai. Hkristu hta tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, ndai laban gaw San Petru hte San Pawlu a poi nhtoi laban rai nga ai. Shawng nnan e, San Petru hte San Pawlu a mying hpe hkam la da sai ni yawng hpe Happy Feast Day ngu nna e shakram dat lu nngai. Tsaban mali hta e Constantinople mare na san pra ai John Chrysostom hkaw tsun ai mungga hta, si mat sai ni yawng bai hkrung rawt wa ai shaloi, Roma mare hta gara hku byin wa na hpe myit htuk htak let shingran mu lai wa ai rai nga ai. Roma mare a myi lahkawng ngu na gaw, Hkristan makam masham hpe hpaw ninghtan wa ai San Petru hte San Pawlu yan a ngam nga ai hkum tsawp moi mang ni re ngu ka da lai wa ai. Ndai shara kaw nna Pawlu hte Petru rawt wa na ra ai, nga nna mung tsun lai wa ai. Dai ni mung hpe bai myit yu ga, Roma mare hta mu lu na mauhpa shingran hpe ngai hkrit tsang ai hte, hpring chyet nga shangun ai, nga nna matut ka da lai wa ai. Roma mare gaw teng sha chyoi pra ai hte, Malta ngu na nawku hpung share shagan ni a mare rai nga tim, de a manu dan dik ai sutgan hte kamhpa shara gaw, Hkristu a malai San Petru hte maigan masha ni a kasa ngu na San Pawlu yan rai nga ai. Roma Hkristan ni gaw moi prat kaw nna, shanhte a lup ni hpe makawp maga nna hkungga lara di lai wa ai rai nga ai. Petru gaw Hkristu kawn shi a nawku hpung a npawt nhpang tai na matu lata la hkrum lai wa ai Galile myu sha Yawna a kasha Simun rai nga ai. Simun a madung ahkyak ai lam hpe madi madun na matu, anhte a Madu gaw shi hpe mying lahkawng ngu na Kefas, Grik ga hku Petros, lunghkrung ngu ai mying hpe jaw da lai wa ai rai nga ai. Petru gaw shinggyim masha re ai majaw, n-gun kya ai lam law law nga lai wa ai rai tim, hkye la Madu gaw ndai myit ja ai Yuda amyu sha nga hkwi ai wa a myit masin hta san seng ai mai kaja ai lam hte sadi dung ai lam ni hpring nga ai hpe mu ya lai wa ai. Chyum laika hta shi hpe ningbaw hku nna lata san da ai sha n-ga, Yesu a hpang hkan nang ai ni mung dai lam hpe chye na hkap la nga ai lam hpe e sakse hkam da ai mu lu nga ai. Chyum laika hta San Petru gaw shi a hpang na prat a lam hpe loi mi sha tsun da nga ai. Shi a shawng na laika hpe Roma mare kaw AD 67 daram hta ka lai wa ai. Laika a jahtum daw hta Babelon na nawku hpung masha ni hpe shakram dat nngai nga nna ka da ai hpe mu lu ai. Dai ten hta moi na Babelon mare gaw n hkru n kaja ai mare kaba rai nga tim, Roma mare hpe de a kaba ai hte n hkru n kaja ai lam ni a majaw, Babelon ngu nna mung shamying lai wa ai rai nga ai hpe chye lu ai. San Petru Roma de du wa ai ten, shawng na htunglai hpe moi na Chyum laika hta n lawm ai hku tsun da ai lam law law naw nga ai. Protestant Reformation ngut ai hpang she, Wa Shabyin a darum magam arawng aya hpe shayawm mayu ai makam masham laika ka sara ni gaw, San Petru a Roma mare hta nga nga ai lam hpe san jep hpang lai wa ai rai nga ai. Shi gaw Hkristu a hpang hkan nna lup singhku de sa na hpe hkrit ai majaw, Hkristu zawn bung pre ai hku si na matu n ging n dan ai ngu hkam la let, wudang hpe ginhtang hku jun nna jen sat na matu hpyi shawn lai wa ai hpe mu lu nga ai. San Pawlu bai rai yang gaw, Roma mare de du hkawm ai lam hte, dai kaw rim hkrum ai lam ni hpe grau sang lang ai hku hkai dan da ai hpe mu lu ai. Shi mung chyoi pra ai mare hta san pra ai masha tai wa ai. Shi gaw Roma mungchying sha re ai majaw, wudang hta jen da hkrum ai kaw na lawt lu ai. Rai tim, nhtu hte shi a baw daw kau hkrum lai wa ai hte, nawku hpung a share shagan ngu na janmau hpe hkam la lai wa sai rai nga ai. Moi na Roma htunglai hta shi si ai shara hpe ya e Trefonte ngu shamying ai shara hta tawn da nna ya gaw, Trappist jau ni a nawku htingnu nga ai shara hta rai nga ai. Shi a moi mang hpe mare makau na Via Ostiense lam ntsa na lup sunghku de htawt sit da ai hpe chye lu ai. Shawng daw na Hkristan ni gaw, San Pawlu a lup ntsa e San Petru hte bung ai lup sunghku kaji langai hpe gap da lai wa ai. Tsaban mali hta shawng nnan na Hkristan hkawhkam Constantine gaw dai lup ntsa e nawku jawng langai mi gaw gap da lai wa ai. San Petru hte San Pawlu yan gaw Nero hkawhkam a lakhtak hta n bung ai nhtoi hku si lai wa sai rai tim, Jun shata 29 ya shani hta gaw shan hpe e rau hkungga lara di ai poi nhtoi hpe masat galaw nga ga ai re. Wa Shabin a tara shang laika buk ni hta Roma mare na sara daw ginwang ni hpe Apostolic See ngu nna tsun da nga ai. Kaga kasa ni kawn gaw gap da ai nawku hpung ni n nga ai majaw n rai nga ai. Ndai kasa kaba lahkawng yan nan, Roma nawku hpung a npawt nhpang hpe gaw gap da ai majaw rai nga ai. Dai majaw Wa Shabin a dazik ni hta kasa lahkawng a sumla ni hpe galoi mung shakap da ai hte, Wa Shabin ni gaw tara shang laika buk ni hta chyoi pra ai kasa ni a laksan karum shingtau lam hpe galoi mung hpyi nem nga ma ai. Ndai bat na kabu gara shiga hta Yesu gaw Mesia rai nna hkrung nga ai Karai Kasang a Kasha re ai lam Petru yin la lai wa ai hpe e mu lu ai. Anhte mung rau sawn sumru yu nga ga. Langai hta e Yesu gaw Mesia rai nga ai, hkrung nga ai Karai Kasang a Kasha mung rai nga ai. Petru gaw Yesu hpe myihtoi ni tau hkrau tsun da ai aten na na myit mada da nga ai Mesia re ai ngu yin la lai wa ai. Bai nna Yesu gaw hkrung nga ai Karai Kasang a Kasha re ai hpe mung yin la lai wa ai. Shi gaw si mat ai, asak n rawng ai, shut shai ai, Hpara ni hte shai ai, hkrung nga ai Karai Kasang a Kasha nan rai nga ai. Madu shi tsun ai gaw, hkrung nga ai Karai Kasang a Kasha re ai majaw, Yesu hta mung Karai Kasang a shingra maga rawng nga ai. Shi tsun ai gaw, nye Wa ngai hpe jaw ai gaw, yawng hta grau kaba nga ai. Nye Wa a lata hta na kadai mung kashun la ya lu na n rai. Ngai hte nye Wa gaw langai sha rai nga ga ai. Yawhan a laika daw kaba 10, daw kaji 29 hte 30 hta mu lu ai. Petru a ndai makam masham gaw, shinggyim masha a n-gun atsam hte n rai, Karai Kasang e shadan dan ai lam mahtang rai nga ai, nga nna tsun da nga ai. Yesu gaw ahkrung nga ai Karai Kasang a Kasha, Mesia rai nga ai. Ndai makam masham hpe yin la ai rai yang, dai makam masham hte maren asak hkrung nna, htani htana asak lu la na rai nga ai. Yesu ndai mungkan ga de du sa wa ai shaloi, shi a hpung shingkang hpe makoi magap da ai rai tim, dai makoi magap da ai hku nna mu lu ai ni gaw, Kawa a kasha shingtai a hpung shingkang hpe mu lu nga ai. Madu Yesu Hkristu e, nang gaw ahkrung nga ai Karai Kasang a Kasha, Mesia rai nga ndai, ngu nna Hkristu hpe hkungga lara di ai, kamsham ai hte, nawku daw jau ai myit hte shi Madu kaw anhte sit sa nga ga. Lahkawng hta e, Yesu gaw nni nkri hkrum ai Mesia sha n rai nga ai, hpung shingkang rawng ai wa mung rai nga ai. Yesu gaw shi a sape ni hpe jahkring hkring ga san san lai wa ai lam gaw, shanhte a makam masham teng ai n teng ai hpe chyam yu na matu sha n ga, shanhte hta nga ai shut ai ningmu ni hpe shazing sharai ya na matu mung rai nga ai. Hkristu a hpang hkan nang ai shaloi, sape ni gaw hpung shingkang arawng sadang hte hpring tsup ai mungkan ga hpe myit mada nga ma ai. Yesu gaw shanhte up hkang na mungdan hpe gaw gap ya na hpe myit mada ma ai. Yesu gaw shi hkum shi gaw Mesia re ngu ai lam shanhte kam ai hpe shangang shakang ya tim, maga mi de shanhte n chye n chyang ai lam ni hpe shazing sharai ya lai wa ai rai nga ai. Shi gaw nni nkri hkrum nga ai Mesia re ai lam shanhte hpe tsun dan lai wa ai. Yerusalem mare hta salang ni, hkinjawng agyi ni hte laika ka ai sara ni a lata hta nni nkri law law hkrum na hte sat kau hkrum na lam tsun lai wa ai. Chyoi pra ai Yerusalem mare hta sha Karai Kasang hpe hkungga nawng jau ya ai. Yesu hpe mung Karai Kasang a matu sagu hkungga hku nna nawng jau na rai nga ai. Rai timung, Yesu a asak hkrung lam gaw shi a si hkam ai hte htum mat ai lam n rai nga ai. Shi a hkrung rawt ai lam hte rau nnan bai hpang wa na rai nga ai. Masum ya ngu na nhtoi hta bai hkrung rawt wa na re. Bat manga ya shani gaw shi a prat hta na ga laika langai sha rai nga ai. Dai gaw Easter laban shani hta hkrung rawt ai lam hte matut manoi galaw ai lam rai nga ai. Nni nkri hkrum ai gaw Hkristan ni a prat hta htum mat ai lam n rai nga ai. Anhte nni nkri hkrum ai shaloi, Hkristu a wudang hpe yu nna hkrung rawt ai lam gaw, wudang hta jen da hkrum ai hpang hkan nang ai zawn, kabu gara ai lam mung anhte a nni nkri hkrum ngut ai hpang hkan nang na re ngu ai hpe kamsham ra ga ai. Akyu hpyi saga. O Hpa Madu Karai Kasang e, chyeju mahkra matu chyeju dum ai hte, nang wa hpe grau na kamsham tsawra chye jang lu ai hte, nang wa a kabu gara shiga hpe, anhte a sak hkrung lam hta hkaw tsun sakse hkam lu na matu, ra kadawn nga myit nyam marai hte, n-gun atsam chyeju ni hpe mung jaw ya rit. Anhte a Madu Hkristu a marang e hpyi nem nga ga ai. Amen. Hkristu hta tsawra hkungga ai kanu kawa tara hkraw sha ni hte nu wa hpunau ni e, ndai laban gaw san pra ai Petru hte Pawlu a poi nhtoi laban rai nga ai. Hti ang ai chyum mungga ni gaw, Chyum Mungga daw 1, Kasa laika, daw kaba 12, daw kaji 1 kawn 12, Chyum Mungga daw 2, 2 Timote, daw kaba 4, daw kaji 6 kawn 8, 17 kawn 18, kabu gara shiga, Mahte a laika, daw kaba 16, daw kaji 13 kawn 19, ndai chyum mungga ni hpe hti nna myit sumru yu let, hpawt ni na nawku daw jau lamang ni hpe woi awn nga ga law. Ya matut nna, Sara Yawhan N Hkrai Mung Hkrang shana ya na, buga ndau lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta gaw, Kut Hkrai Jau a seng Hup Hpyek buga hta nga lai wa nna, ya Kut Hkrai kaw bai shanu nga let e mi wa mung, Wenzhou hta shanu nga ai Elizabeth Maran Hkawn Nan gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn ai. Ngai a dai daw buga Hup Hpyek mare hta hpung masha n law la ai rai timung, akyu hpyi bum wudang hte masat shadaw ni hpe e angwi apyaw hte sha galaw shangut la lu sai majaw, grai kabu myit pyaw kabu lawm ai hte, anhte mare na hpung masha ni ja gumhpraw yak hkak n lu n lawm ai rai timung, alu sak jaw let e Madu tai let ra mara hpe woi awn galaw lai wa sai chyeju Madu, Kawng Hka Jau a seng, Loi Hkang mare hta shanu nga ai du kaba Maran Zau Tang, hkan nu wa ni hpe mung nachying wa chyeju dum ai hte, wa dim nta masha ni hpe mung Madu Karai Kasang grau na shaman ya u ga hte, buga hpung masha ni mung lu ai ja gumhpraw hte n-gun atsam dat let e shang lawm shakut sai ni yawng hpe mung, Wa Karai Kasang grau htum ai shaman chyeju jaw ya u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Mai Ja Yang Jau Ginwang hta shanu nga ai Jan Teresa Maran Seng Pan gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju dum ai. Anhte kani tsa chyaru namhpam amyu myu lu sha nna, tinang a prat hpe atsum jaw kau sai kawa la ni hte ramma ni yawng, Chyoi pra Wenyi lam woi ya ai chyeju hkam la let e, myit malai lu wa nna, tinang a dum nta masha ni hte myu hte mungdan a matu akyu rawng mai kaja ai lam hta bai rawt shakut wa lu na matu, akyu ja ja jawm hpyi ga, yawng a matu akyu hpyi karum ya nga ga, nga nna shana dat nga ai. Prang Kadung Jau a seng, Dunghkung kaw nga nna, ya Dingsing Jau a seng Lana Sara Ninghtawng, Lana Zup Ja IDP camp kaw shanu nga ai Zinwa Hkawn Tawng gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn nngai. Tsawra hkungga ai RVA hpe hkap madat nga ai tsawra ai manaw manang hpung masha ni e, ndai RVA gaw grai akyu rawng ai hpe mu mada ai, magam masham, tsi matsun, hkai rem, Karai mungga, kaga hpan hkum, machye machyang ni na la lu ai gaw, RVA nsen shapoi rung nga ai akyu re, ya gaw lai prat rai sai, lai sha lang sai yawng gaw madat ga ngu, tsun shadum gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ying shana ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkap madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shi lahkri htu shan mahkawn dai, Ave Maria ngwi mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Muse Jau Aseng Nam-um buga hta shanu nga ai Monica Zinghang Raja kaw nna, ya ten hta Miwa mung nan kaw du nga ai kanau Monica Zinghang Pyi Seng nta masha ni hte, kasha Tangbau Sutring Awng, Tangbau Ja Seng Ing hkan nau ni a ntsa hta, Wa Karai Kasang galoi mung bausi makawp maga ya ai hte, ngwipyaw hkam kaja ai shaman chyeju, tunawng e hkam la lu mu ga matu, kyu hpyi shakram dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Zawbung Jau Ginwang, Banggaw Htingnu mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Mangwi mare Hpyen Yen kyem kaw shanu nga ai Angela Nhkum Bawk Ja kaw nna, rau sha shanu nga ai dum nta masha ni, manaw manang ni hte buga masha ni yawng, Karai Kasang a chyeju hte ngwipyaw hkam kaja let, myi man galaw sai magam lam ni hta awng dang lu nna, myit ngwi simsa kabu gara let madat hkam la lu mu ga matu, kyu hpyi shakram dat ai lam mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Muse Jau Aseng Deng 25 kaw shanu nga nna, ya ten Miwa mung Henan kaw du nga ai Maria Yeng Myaw kaw nna, myit dum nga ai lai wa sai ten, Loi Dang kaw nga lai wa nna, ya ten Lungling kaw shanu nga ai Aning Lagwi Chyang Sau hpe grai marit myit dum ai hte, aning shan nu wa ni yawng, galoi mung ngwipyaw hkam kaja let, galaw sai magam bungli ni yawng hta, Karai Kasang shaman ya ai chyeju hte, galaw awng dang lu nna, myit ngwi simsa, kabu gara let madat hkam la lu mu ga matu, ngai du nga ai shara kaw nna, marit myit dum kyu hpyi ya dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Waimaw Jau Ginwang, Maina Uri Mungra Yang hta shanu nga ai Yawhan Shawle Marip Lanu kaw nna, anhte dum nta masha ni yawng lai wa sai ten ni hta hkam la lu sai chyeju ni a matu, Karai Kasang hpe chyeju dum let, matut nna mung, galoi mung rau shanu nga lu let, shada myit hkrum myit ra ngwipyaw hkam kaja ai hte, myi man galaw sai lam ni hta awng dang lu nna, myit ngwi simsa kabu gara ai chyeju ni hkam la lu mi ga hte, shara shagu hta du taw nga ai jinghku jingyu ni yawng mung, ngwipyaw hkam kaja let, myit ngwi simsa ai hte madat hkam la lu mu ga matu, myit dum kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Yawhan Shawle Marip Lanu hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai Ave Maria ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ni yawng a matut hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Chyoi pra ai Ave Nhtoi pra wenyi, shi hte rau nga let, hkye madu Yesu shangai wa. Chyeju dum ai nu Maria, masa dum rin Maria, yu pyi ya rin Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Mungkan hkalam Hkristan kata tai wa lu hkra, na a tsaw ni ni hpe jaw ya rit. Wudang hpai let Hkristu a bang hkan nang lu hkra, lam woi magaw bau si ya rit yaw. Chyeju dum ai nu Maria, masa dum rin Maria, yu pyi ya rin Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Chyeju dum ai nu Maria, masa dum rin Maria, yu pyi ya rin Maria, Ave, Ave, Ave Maria. E, hkau kun. Oi, nga lo. Aw, hkau awng mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun law? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, ngu baw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kaduk ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkahpai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Lung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 9-405-1547 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shim lum lam hpe sadi an a she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.